الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Абу ТӀалиб кхалхарх лаьцна дуьйцур ду вай тахана. Иштта Хадиджа, радияллаху анхьа, иза кхалхарх лаьцна дуьйцур ду вай. Абу ТӀалиб, иза 10-гӀа шарахь, АллахӀ Дала элча ваийтинчул тӀаьхьа, цу 10-гӀа чеккхенехьа, цу 10-гӀа шар чеккхенехьа, велла иза. Цуьнга валар деанчу хенахьа, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, чувахара шен деваша волчу. Ткъа цуьнан деваша волчохь Абу ЖахӀла, иштта Ӏабдуллах бин Аби Умайя а вара. Кхин а Къурайшах дан цхьа тоба яра цу чохь хевшина Ӏаш бараш. Элча чу а ваьлча, цо элира: «أي عم، قل لا إله إلا الله، كلمة أحاج لك بها عند الله». ХӀай сан деваша, алахь ла илаха иллаллах бохуш долу дош. АллахӀан гергахьа хьуна тоьшалла дийр дара ша, тӀехӀуттур вара ша иза дешца. Абу ЖахӀло элира, иштта Ӏабдуллах бин Аби Умайя, цаьршимма элира: «أترغب عن ملة عبد المطلب؟» Ӏабдул-МутӀалиби дин Ӏаддуьтур ду ахь иза? Цуьнан динах волу хьо? Аьлла, иштта элира цаьршимма. فلم يزل رسول الله يعرضها عليه ويعيد له تلك المقالة. Элчано юх-юха олура цуьнга иза. Абу ТӀалиба чаккхенахь элира, Элчано маситтаза ла илаха иллаллах алахь аьлча иштта, тӀаьххьара цо къамел динарг хӀун дара Абу ТӀалибо: «على ملة عبد المطلب». Ӏабдул-МутӀалиби дин тӀехь волуш соцур ву ша. Ӏабдул-МутӀалиби дин тӀехь волуш соцур ву ша. Оццул Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀо дина цо, къахьегна цо, халонаш лайна цо. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа дукха везаш хилла цунна иза, шен вешин кӀант хилар агӀор. ХӀетте а Элчан, Ӏалайхиссалам, чӀогӀа и нийсо лууш а хилла. ХӀетте а АллахӀ Дала нийса ца вина иза. ХӀунда аьлча даг чохь куралла хилла цунна. Фанатизм хилла цунна. Национализм хилла цунна. Шайн дай дин, дайш бохуш долу хӀума. И хьалха даьккхина цо АллахӀ бохучул. Ткъа Элчано элира: «والله لأستغفرن لك ما لم أنه عنه». ТӀаккха, валлахӀи, аса хьуна гечдар деххане доьхур ма ду, АллахӀ Дала суна нахью даллалц. И запретить даллалц, и ца мега аллалц. Иштта кхечу риваятехь деана, Муслимс дийцинчохь, пайхамар шен деваше элира: «قل لا إله إلا الله أشهد لك بها يوم القيامة». Ала ла илаха иллаллах, эцу дашца хьуна къематдийнахь тоьшалла дийр ду аса. Цо элира: «لولا تعيرني قريش». Къурайшо бехк боккхур бацахьара. «إنما حمله على ذلك الجزع لأقررت بها عينك». ТӀаккха кӀезиг собар хиларо тӀеэцийтина ду цуьнга хӀара дин аьлла. Цара и эр дацахьара, цара иштта тӀехбеттамаш бийр бацахьара, ас хьан бӀаьрга самукъадолу хӀума дийр дара хьуна боху. То есть хьан самукъадолу хӀума дийр дара ша. Делахь а, шен къам резадар хьалха даьккхира цо, АллахӀ реза варал а, цундела тилар тӀехь волуш керстаналли тӀехь велира иза. ТӀаккха Элчан оццул и нийса вала лаарх, и нийса ца велира. АллахӀ Дала элира, аят доссийра: «إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء». Хьо хьайна дукха безарш нисбеш вац хьуна, делахь АллахӀ Дала шена луург нисво хьуна. Нисван хьакъ дерг АллахӀ Ӏазза ва Джалла нисвеш ву. ХӀокху хьадисехь пайда бу вайна, пайданаш. Дийцарехь а. Цу пайданашах пайда иза шен гергара волу мушрик стаг, керста стаг, цунна хьажа хӀотта ваха мегаш ду. Цомгуш хилча хьажа хӀотта ма ваха а мегаш ду. Иштта хӀокху хьадисехь билгало ю стагера тоба къобалдеш ду, валаран чувелла и валахь а. ТӀаккха и валар шена хьагучу суьрте даллалц. Уже шен са озош и маликаш гучу тӀедаьллачул тӀаьхьа, тӀаккха-м цунна пайда бахьар бац цо, гӀаргӀира дан волавеллачул тӀаьхьа. Иштта керстага шахӀадат далийта ша кхелхале хьалха Ӏазапах кӀелхьарволуш ву иза, хӀунда аьлча ислам дино цул хьалха мел хилларг дӀадоккхуш ду. Иштта «Ла илаха иллаллахӀ» бохуш долу дош, и аьлча стаг дине вогӀуш ву. ТӀаккха Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо «Ла илаха иллаллахӀ» алахь олуш хилла цуьнга, «Мухьаммадан расулуллахӀ» аьлла тӀетохар доцуша. ХӀунда аьлча Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и бакъвар цо тӀеоьцур дара, я «Ла илаха иллаллахӀ» аьлча хенахь. Иштта пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа а мостагӀалла ца хилла цунна, шена хаьа хьо бакъ вуй олуш хилла цо. ТӀаккха иштта кху хьадисехь билгалдолу вайна вон накъостий царах долуш долу зе. АллахӀ Дала бусулба нахана магийна дац мушрик нахана гечдар деха. Хьан гергара стаг валахь, хьан да валахь, хьан нана ялахь, деваша валахь. И ширк деш волуш, динах араваьлла волуш и веллехь, цунна гечдар деха мегаш дац. Я динехь хилла а воцуша и хиллехь, тӀаккха иштта иза динехь воцуша и веллехь, тӀаккха а мегаш дац. АллахӀ Дала аят доссийна: «ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم». Мегаш ма дацара элчанна а, ийман диллина болчу нахана а, мушрик нахана гечдар деха, уьш церан гергара нах балахь а, царна билгалдаьллачул тӀаьхьа уьш жоьжахати дай хилар, жоьжахати чу гӀур хилар. Иштта АллахӀ Дала аьлла: «إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء». Хьо хьайна дукха безарш нисбеш вац хьуна, делахь АллахӀ Дала шена луург нисво аьлла. Ибн Касирас боху цу аят тафсирехь: «هو أعلم سبحانه وتعالى بمن يستحق الهداية ممن يستحق الغواية». АллахӀ Далла дика хаьа, нисван хьакъ дерг мила ву, галваккха хьакъ дерг мила ву. وقد ثبت في الصحيحين أنها نزلت في أبي طالب عم رسول الله. Шина сахьихь чохь деана, и аят, хьо хьайна дукха безарш нисбеш вац аьлла долу, Абу ТӀалиб, элчан деваша хьокъехь доьссина ду аьлла. وقد كان يحوطه وينصره ويقوم في صفه ويحبه حبا شديدا طبيعيا لا شرعيا. ТӀаккха элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, улле хӀоьттина, цунна гӀо деш, цуьнца магӀаре хӀоьттина, и чӀогӀа дукха везаш вара иза. ЧӀогӀа дукха везара цунна иза, но цунна и болу безам ма табиӀи безам бара иза. ТабиӀи безам бохург ду, цуьнан нанна шен бер дукха деза. Беран шен нана дукха еза. ТӀаккха стаган шен гергара нах дукха беза. То есть иза вайна чудиллина хӀума ду иза. لا شرعيا. То есть шариӀат агӀор дукха везаш вацара цунна иза. Иза элча волан дела. ТӀаккха цо АллахӀан некъа тӀехь къахьоьган дела. Иштта эцу хӀуманна везаш вацара цунна иза. Шен девашин кӀант хиларна везаш вара цунна иза. فلما حضرته الوفاة, то есть шен вешин кӀант. فلما حضرته الوفاة وحان أجله. ТӀаккха валар цунна герга деанчу хенахь, Ӏожалла цунна тӀехӀоьттинчу хенахь, دعاه رسول الله إلى الإيمان. Элчано ийман дилла аьлла кхайкхира иза. Бусулба дин тӀеэца аьлла. Делахь а, яздина дерг хьалха делира цунна, тӀаккха эцу шен керстаналли тӀехь волуш кхелхира иза. АллахӀ Дала ма-аллара, церан дегнаш дӀахьаьвзинчу хенахь нийсонах АллахӀ Дала дӀатевжира уьш кхидӀа. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оццул йолу хенан чохь и цуьнца волуш хенахь, ма дукха цунна билгалонаш гинера, ма дукха хӀума а гинера цунна элча бакъ хилар тӀехь. ХӀетте а бусулба дин тӀе ца ийцира цо, букъ тоьхна цо бусулба динах. Цундела керстаналли тӀехь волуш велла иза. ХӀокху дийцарехь вайн болу тергамаш, тергам бан, дуккха хӀуманаш ду. Дуккха хӀуманаш ду тергам бан. Иза ийманна, иза цхьана гергара нах хиларца яздеш дац иза стагана. Я иймане вогӀуш вац хьо цхьана гергара стаг вара аьлла. Иймане стаг вогӀу АллахӀ Дала цу стагана дика дан лиъча. Иштта динехь воцуш волчу стагана бан цхьа а пайда болуш вац, мел чӀогӀа дика стаг хьо валахь а, хьайн динехь боцуш болу нахана хьан бан царна цхьа а пайда бац уьш беллачул тӀаьхьа, шайн ширкан тӀехь, шайн куфран тӀехь. ХӀунда аьлча пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен деваша жоьжахате хьалхаваккха ницкъ ца кхаьчна цунна. Иштта хьан карахь дац адам нисдар, бусулба дине и даладар. Иштта хӀокху хьадисехь болу тергам а, вон накъостий церан, царах долуш долу зе. Абу ЖахӀл, Ӏабдуллах бин Аби Умайя, и ши цаьршимма олуш хиллера, хьайн дай дин Ӏаддуьтахь оха, элчано ла илаха иллаллах ала аьлча. Тахана масане ву, хьо маьждиге ваха ваьлча, хьо дин Ӏамо ваьлча, хьо цунах юхаветташ верг. Хьо дине ван лиъча, хьо динах юхаветташ верг. Хьо дин Ӏамо лиъча, хьо динах юхаветташ верг. Хьо дин тӀехь дӀахӀотта гӀерташ хилча, хьо цунах юхаветташ верг. Масане бу тахана иштта вон накъостий. Хьоьга шаьш санна вон хиларе кхойкхуш, хьарам дерг леладаре кхойкхуш. Цундела вон накъостех дӀакъаьстича бай ахь къинош атта дуьтур дац. Муьлхха къа хьо дита лууш валахь, нийса новкъа тӀе хьо хӀотта лууш валахь, уггар хьалха хьайна болу гонахь болчу нахах дӀакъаста веза хьо, вочу нахах, дикачу нахах дӀакхета веза хьо, тӀаккха гӀуллакх хир ду хьан. Амма вочу стага, вочу накъосто ша санна шен жоьжахате вуьгур ву хьо. Ша санна хӀокху дуьнен чохь къинош леладойтур ду цо хьоьга, кхидолла декъаза мел долу хӀуманаш леладойтур ду хьоьга. Цхьана адамаца хьо даим лелча, цуьнгара вон гӀиллакхаш хьаоьцахь, дика адамаца хьо лелча, дика гӀиллакхаш хьа ма эццара. Абу ТӀалиб веллачу хенахь, Ӏела, радияллаху Ӏанху, и ван а веана, цо элира элчанга: «إن عمك الشيخ الضال قد مات». Баккъалла а хьан тилла волу деваша велла хьуна аьлла. То есть шен деваша къаммаш, шен дех лаьцна дуьйцуш ду цо. Хьан тилла волу деваша велла хьуна аьлла. Элчано элира: «اذهب فوار أباك». ДӀа а гӀой, латтах дӀаволла хьайн да аьлла. «ثم لا تحدثن شيئا حتى تأتيني». Кхин цхьа а хӀума ма де, хьо суна тӀе валлалц аьлла. «فواريته ثم جئته». И дӀа а воьллина, цул тӀаьхьа элча тӀевеара со, «فأمرني», цо соьга омар дира, лийча аьлла. «فاغتسلت», со лийчира, «ودعا لي», суна дуӀа дира цо. Дикан агӀор дуӀа дира суна. Абу ТӀалиб, цунна воьрза меттиг хӀун ю хьуна аьлча, жоьжахати ю-кх. Жоьжахати ю иза, и муха жоьжахати ю хьуна аьлча, пайхамар аьлла: «هو في ضحضاح من نار», аьлла. Иза жоьжахати чохь, масалан, хӀокху кога хьаьркаш санна, оццул цӀерехь хир волуш ву-кх иза жоьжахати чохь. Оццул цӀе хир ю цунна. Кога хьаьркаш тӀе кхаччалц цӀергахь хир ву иза жоьжахатехь. Боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «ولولا أنا لكان في الدرك الأسفل من النار». Ша ца хиллехьара, шен беркат бахьана долуш, АллахӀ ша бахьана долуш иза кӀелхьарваьккхина, ша ца хиллехьара, уггар бухара жоьжахати чохь хир вара иза. Иштта Абу СаӀид ал-Худрис боху, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хезира, цо олуш, цунна гергахь хьахийначу хенахь цуьнан деваша, цо элира: «لعله تنفعه شفاعتي يوم القيامة». Сан шафаӀато пайда бан там бу цунна къематдийнахь. «فيجعل في ضحضاح من نار يبلغ كعبيه يغلي منه دماغه». И хӀун пайда бу те аьлча, къематдийнахь иза жоьжахати чохь кога хьаьркаш, оццул кога хьаьркаш тӀе кхаччалц цӀергахь вогур ву иза, тӀаккха эцу цӀаро цунна хье кхехка а беш. И пайда бу-кх цунна хилларг. Жоьжахати чуьра ара волуш вац-кх иза. Иштта кхечу риваятехь аьлла: «أهون أهل النار عذابا أبو طالب». Жоьжахатехь уггар дай Ӏазап дерг иза Абу ТӀалиб ву аьлла. «أو منتعل بنعلين يغلي منهما دماغه». Цунна цӀарах йина мача хир ю цунна кога йохна, то есть когаш хир ду цунна догуш, эцу цӀаро цунна хье кхехка а беш, я эцу ши мачо цӀарах йолу цунна хье кхехка а беш. Цунна хье кхехкаш хир бу цунах. Цундела хӀокху дийцарех кхин а пайда бу вайна. Хьо мел дикачу нехан стеган тӀаьхьенах валахь а, хьо мел эвлаяийн цӀийнах валахь а, хьо милла валахь а, хьуна бан пайда бац цхьанна де хьо керстаналлин тӀехь, ширкан тӀехь веллачул тӀаьхьа. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна ницкъ ма ца кхаччара шен деваша жоьжахатех хьалха ваккха. Кхин болчеран хьала а вахьа кхочур бац и некъ. Ницкъ. Хьо дикачу нехан тӀаьхьенах хилар я хьан дика нах, гергара нах хилар, хьуна цунах хуьлуш цхьа а пайда бац. Хьуна пайда ахь йина йолчу Ӏамалх хуьлуш бу. Ахь динехь дика хир ду хьуна, ца динехь вон хир ду хьуна. Иштта Хадиджа, радияллаху Ӏанха, эцу шар чохь кхалхар нисделира Хадиджати, радияллаху Ӏанха. Иза элчан хӀусамнана хилла иза, вай хьалха ма-дийццара Хадиджатах лаьцна. ТӀаккха: توفيت خديجة قبل مخرج النبي إلى المدينة بثلاث سنين. Хадиджат маца кхелхина хьуна аьлчи, иза элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо хӀиджрат далле хьалха Мединате, цо хӀиджрат далле кхо шо хьалха, 10-гӀа шарахь кхелхина иза. ТӀаккха ламаз фарз далле хьалха кхелхина ю иза. Иза Хьаджун олуш йолчу меттехь, Маккахь, цигахь дӀайоьллина ю иза. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀусамнана хилла иза. АллахӀ Дала элчанна делла ниӀматах цхьа ниӀмат хилла иза. АллахӀ Дала элчанна делла цхьана диканах дика хилла иза. Иштта АллахӀ Дала цу Хадиджатана делла доккхачу диканах элча ма-хиллара. И кхелхачу хенахь, Хадиджат кхелхачу хенахь, цунна 65 шо кхаьчна хилла, 65 шо. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу хенахь 50 шо хилла. Элчан цунна хилла долу дахар, цаьршинна цхьаьна дахар, 25 шарахь цхьаьна даьхна и шиъ. И кхелхинчу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элча чӀогӀа гӀайгӀа яра цуьнга. ولزم بيته وأقل الخروج. ХӀусамехь дукха соцура элча и кхелхинчул тӀаьхьа. Аравийларш кӀезиг хуьлура цунна цул тӀаьхьа. Ибн СаӀдо боху шен Табакъатул жайни чохь, Абу ТӀалиб Хадиджат кхелхинчу хенахь, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ши бала бара цунна кхаьчнарг, чӀогӀа боккха ши бала. فلزم بيته وأقل الخروج. Элча хӀусам чохь соцура дукха хенахь, чохь Ӏара иза. Аравийлар кӀезиг хуьлура цунна. ХӀунда аьлча гӀайгӀа яра элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхаьчнарг. Делахь и гӀайгӀа кхаьчча, элча муха чекхволура? Синтеме хуьлура иза. Собарх вухий ца хуьлура иза. АллахӀ Дала яздина долчу хӀуманна реза хуьлура иза. АллахӀна хастам бора цо. الحمد لله، إنا لله وإنا إليه راجعون олура цо. АллахӀе ду вай, АллахӀе доьрзур ду вай олий. ТӀаккха кочамаш этӀош, аьзнаш хьаладуьйгӀуш, боьлхуш волчу нахах цӀена ву ша олура элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И хӀуманаш ма леладе олура нахе. Хадиджат цунна дозалла дӀадаьхначохь дийца а дийцира вай. ТӀаккха цунна дозалла дукха ду элча, Ӏалайхиссалату вассалам, волчу Джибрил да а деана. Цо элира, Хадижат цхьанхьа яхана йолуш, шен гӀуллакхе яхана йолуш, и схьаеача цуьнга салам-маршалла дӀалолахь цунна Делера аьлла. فاقرأ عليها السلام من ربها. Делера салам-маршалла дӀалолахь цуьнга, Хадижатан. ومني, соьгара а дӀалолахь аьлла. وبشرها ببيت في الجنة من قصب. Кхаъ баккха ахь цунна ялсамане чохь хӀусам хир ю олий. من قصب. Къасаб бохург ду اللؤلؤ المجوف. Жавхар ду-кх иза. цу жовхӀарх дина цӀенов хир ду цунна ялсамане чохь. И бохург ду, ялсамане цунна кхаъ бу аьлла. لا صخب فيه ولا نصب. Цигахь мохь хьекхарш хир дац, цигахь хало хир яц, цигахь паргӀато хир ю. Иштта аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «حسبك من نساء العالمين مريم بنت مريم». Кхачам бу хьуна зударех уггар гӀоленаш, шайн замангахь Ӏаламехь, дуьнен тӀехь уггар гӀоле болу зударий уьш Марьям ю, Ӏимрана йоӀ, то есть Ӏийсан нана. وخديجة بنت خويلد, Хадижат ю, Хувайлид йоӀ, то есть элчан хӀусамнана. وفاطمة بنت محمد, пайхамаран йоӀ Мухьаммад ю. وآسية امرأة فرعون, ФирӀавнан зуда Асия ю. СубхьаналлахӀ, ФирӀавн кафир ву, цуьнан хӀусамнана Асия ю. Уггар гӀолехь шен заманехь лоруш. ТӀаккха уьш иштта ларар царна юккъахь цхьа таронаш ю царна юккъахь, цхьа цхьатера бар ду царна юккъахь. Марьямми, Хадижатти, Асияй царна юккъахь. И мича хӀумангахь ду? ХӀора а царах элча ларвеш, кхиош, Ӏуьналла динчарах бу. Асияс Муса кхиийна, Хадижато элчан хӀусамнана йолуша, элчана гӀо дина. Дуьххьара цуьнца ийман диллина. Марьям шен кӀант Ӏийса кхиийна. Массо а пайхамар кхиийначарах бу уьш. Церан Ӏуьналла динчарах бу уьш. Иштта пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «خير نسائها مريم وخير نسائها خديجة», аьлла. ТӀаккха уггар гӀоле болу зударех уьш Марьям ю, иштта гӀоле болу зударех Хадижа ю. Оцу Ӏелимнаха боху, хӀора а шен-шен заманехь. Марьям шен заманехь болчу нахах уггар гӀолениг ю. Хадижа шен заманехь болчу Ӏалам тӀехь, дуьнен тӀехь уггар гӀоле болу зударех гӀоле ю. Иштта пайхамар аьлла: «أفضل نساء أهل الجنة». Ялсаманехь уггар гӀоле болу зударех, уггар беза зударех берш Хадижа хир ю. Фатима а хир ю элчан йоӀ, Марьям хир ю Ӏийсан нана, Асия а хир ю ФирӀавнан зуда. Не только дуьнен чохь, эхартахь тӀехь. И элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀех чӀогӀа дукха езарна, и кхелхинчул тӀаьхьа элчо сих-сиха чӀогӀа дукха хьехайора иза. Воспоминанеш эр ю-кх цунна хуьлура элчан Хадижат хьокъехь. Дукха сих-сиха хьехайора цо иза. ХӀунда аьлча 25 шарахь цхьаьна Ӏийна и шиъ. Цхьазза элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, халахетар динчарах яц иза. Цунна новкъарло ца йина цо, цо оьгӀаз ца вахийтина иза. Уггар элча хьашт волчу хенахь цунна улле хӀоьттина чекхъяьлла ю Хадижа. Дуьххьара цунна вахью диъначу дуьйниг дӀа, и мича вига веза хиъна цунна, шен девашин кӀант Варакъатан тӀе вигна цо, шен даьхница гӀо дина цо цунна. Массо а чӀагӀо Ӏуьналла дина цо цунна. Цундела элчано дукха хьехайора Хадижа. Ӏайшата боху: «ما غرت على خديجة وما رأيتها. أما ما غرت على أحد من نساء النبي ما غرت على خديجة». Элчан хӀусамнаношаха эмгаралла цхьаьнца а хилла ма дацара шен, то есть ревность, Хадижатан санна. Хадижат шена гина а ма яцара. Ӏайша дуьнен чохь ца хилла Хадижат, элчан хӀусамнана йолчу хенахь, элчо ялийначу хенахь. Хадижа. Ӏайша дуьнен чохь хилла яц. Цул тӀаьхьа ялийна ю Хадижа. Ӏайша. Уже Хадижат кхелхинчул тӀаьхьа. ХӀетте шена гина а яцара иза боху. Амма цунна санна эмгаралла кхечаьрца дацара шен. ХӀунда дара и эмгаралла аьлча, كان النبي يكثر ذكرها. Элчано чӀогӀа дукха хьехайора иза. وربما ذبح الشاة ثم يقطعها أعضاء ثم يبعثها في صدائق خديجة. Цхьацца хенахь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уьстагӀан урс хьокхий, цунна дакъош а дой, и жижиг Хадижатан доттагӀашна дӀадохьийтара, цунна подружкашна. Ткъа ша олура: «كأنه لم يكن في الدنيا امرأة إلا خديجة». Хьо дуьнен чохь Хадижат бен кхин зуда йоцуш санна, олий. И аьлча пайхамаро олура: «إنها كانت وكانت، وكان لي منها ولد». Яра иза, дера яра. Яа ма яра, муха яра хьуна аьлча, иштта а ма яра иза, иштта а ма яра иза, хьекъал долуш яра иза, тоьлла яра олий, мел дика долуш долу хӀуманаш вахьйи хилира цунна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «وكان لي منها ولد». Хадижатера доьзалхо хилла шен олий. Цуьнгара бара шен болу доьзалш, ИбрахӀим юьссалц. Иштта Ӏайшата боху, радияллаху Ӏанха, имам Ахьмада дийцина ду хӀара хьадис шен Муснад чохь. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо Хадижат хьахайора, чӀогӀа хьестайора цо, чӀогӀа хаза хьестайора цо иза. Цунна хаза хӀума дуьйцуш. «فغرت يوما». ТӀаккха ша чӀогӀа заревновать дира цхьана дийнахь. Ша элира: «ما أكثر ما تذكر حمراء الشدق». Ма дукха хьехайо ахь حمراء الشدق аьлчи, цунах лууш дерг, цуьнан маьӀна хӀун ду аьлчи, «عجوزا كبيرة جدا». То есть йоккха стаг, и йоккха стаг ма дукха хьехайо ахь аьлла. То есть багара цергаш охьаэгна, иштта хилла, иштта йолуш йолу и йоккха стаг ма дукха хьехайо ахь аьлла. Ӏайшас чӀогӀа ревновать деш хилла цунна. «قد أبدلك الله عز وجل خيرا منها». Цул гӀолехь ерг ма елла хьуна АллахӀ Дала. Пайхамар элира: «ما أبدلني الله عز وجل خيرا منها». АллахӀ Дала цул гӀоле ерг шена елла яц. Ца елла. «قد آمنت بي إذ كفر بي الناس». Хадижато шеца ийман диллина цо, наха керстанал динчул тӀаьхьа. Шеца наха керстанал дечу хенахь шеца ийман диллира цо. «وصدقتني إذ كذبني الناس». Ша наха харцвечу хенахь бакъвира цо. «وواستني بمالها إذ حرمني الناس». Шен даьхница гӀо дира цо, наха шех и дӀахадийначу хенахь. «ورزقني الله عز وجل ولدها إذ حرمني أولاد النساء». АллахӀ Дала цуьнгара доьзал велира шена, кхечу зударшка шена доьзал белла бохучухула. То есть иза Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Мария, цуьнга яра елли дара, и цунах ИбрахӀим хилле хьалха аьлла ду цо хӀара дешнаш. Кхиболу зударшкара шена ца белла болу доьзал белира АллахӀ Дала Хадижатера. Иштта Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏайшата боху: «لم يتزوج النبي على خديجة حتى ماتت». Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Хадижат кхалхале зуда ялийна яцара. Хадижат бухахь йолчу хенахь, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе зуда ца ялийна. Иштта, тӀаккха Хадижата диканаш хьехочохь Ибн Къаййимас боху, цуьнан диканаш, цуьнан дозаллаш хьехочу хенахь, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀе цхьа а зуда ца ялийна, хӀунда аьлча Хадижат цхьаъ кхачаме хилла Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта Элчанна ИбрахӀим юьссалц кхин мел болу доьзал цуьнан Хадижато бина бу. Иштта умматехь уггар гӀоле болчу зударех лоруш ю. Иштта иза Хадижат цхьазза Элчанна вон ца дина цо, хала а ца хетийтина цо. Я Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна а вон ца дина, я хала ца хетийтина, я хало ца йина цо, я цуьнца мотт къаьстина, оьгӀазвахана дӀаса ца къаьстина иза. Кхиболу зударшца, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамар оьгӀазвоьдуш хилла царна, тӀаккха цара дӀакъаьсташ хилла цхьана ханна. Хадижатана иза цхьа а хӀума ца дина цо. Я Хадижато цунна ревновать деш, и оьгӀазвахийташ цхьа хӀума ца лелийна. Кхачам бу хьуна боху и дозалла Хадижатана хилар. Иштта иза дуьххьара ийман диллина йолчу зударех цхьа зуда ю иза. ХӀокху умматехь уггар хьалха ийман диллинарг Хадижат ю. Кхиболу зударшна масала а хилла. Цундела кхечара бусалба дин тӀе мел оьцу цунна ял хир йолуш. Иштта АллахӀ Дала салам-маршалла дӀало аьлла цуьнга. Иштта Жибрила а салам-маршалла дӀало аьлла. Ибн Къаййимас боху: «وهذه لعمر الله خاصة لم تكن لسواها». ХӀара, валлахӀи, къаьсттина Хадижатан ма ду, и йоцчун цхьанна а ма дац аьлла. ТӀаккха иштта масала эца бусалба нехан зударшна, зударий бу-кх шорта: Хадижа, Ӏаиша, ФатӀима, Марьям, Асия, иштта кхидӀа болу элчан зударий, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Масала цаьргара эца дезаш ду. Шайн хӀусамден улле а хӀиттина. Хадижа муха чекхъяьлла элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнга хьожуш хилла, Ӏуналла деш хилла. Цундела дин кхайкхош волуш волу стаг, дин даржош волуш волу стаг, цунна улле хӀоьттина йолу хӀусамнана, иза цунна динехь гӀо деш яцахь, дин и дӀакхайкхош цунна гӀо деш яцахь, цунах и кхеташ яцахь, цунна Ӏуналла деш и яцахьа, стагана кхин а хала хуьлу иза. Чохь а, арахь а халонаш хуьлу цунна. Арахь йолу хало а лайна, и бала а лайна, чу веача, цунна бала дӀа а айбеш, чохь хӀусамнана хилча, АллахӀ Дала делла доккха ниӀмат ду иза. Иза ниӀматах цхьа ниӀмат хилла Хадижа, радияллаху Ӏанха. Элчан дуьххьара вахьйу доьссинчу хенахь и кхеравелла, шена хилларг хӀун ду ца хуучу хенахьа, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дог эцна цунна. Хьекъал долуш, чӀогӀа ира хьекъал долуш зуда хилла иза. Хьо миска стагана гӀо деш ма ву, хьаша да лоруш ву хьо. Хала чохь хала волчунна гӀо деш ву хьо, шен зулам дина волчу стагана гӀо деш ву хьо. ГӀийлачуьнга хьожуш ву хьо, аьлла цо. Хьо санна верг, валлахӀи, АллахӀ цкъа а сийсазвийр ма вац, аьлла. Хиъна цунна иза, АллахӀ Дала цунна цхьа дика дан лиъний. Массо а наха и харц винчу хенахь бакъвина цо иза. Массо а наха и дӀатесинчу хенахь шен даьхница гӀо дина цо цунна. Ша дерриг дика а долчу хенахь-м, ша дерриг стеган атта а долчу хенахь-м, хала ца хуьлу иза. Амма арахь массанхьа баланаш, халонаш ловш волу стаг, шен чохь а и баланаш, халонаш хилчи, шоззий хала хуьлу стагана. Арахь бала чу веачи, чохь кхин цхьа бала хилча. Халонаш тӀехӀиттелча, арахьал кхечу нахера а, мостагӀашкара хуьлуш халонаш ю, чохь а, хьан доьзалера хуьлуш халонаш ю. И ша дерриг хала ду. Цундела, масала Хадижатера эца деза, сериалашкара эца ца деза масал, керста нахера эца ца деза масал. Дика зуда хила гӀерташ волу стаг, АллахӀ реза а волуш хила лууш волу бусулба зуда, иза бусулба зударех вай наной, вай наной бу элчан зударий, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дала уьш вай наной бу баха. Цаьргара эца деза масал. Хадижатера эца деза, Ӏаишатера эца деза, Умму Салама, цуьнгара эца деза, Сауда, цуьнгара эца деза, Зайнабера эца деза, кхин а, кхин а, кхин а масане, масане бу уьш. Цаьргара эца деза хаза масал. Уьш хила деза масал. Кхиболу нах хила ца беза масал. Наха элира, наха иштта эр дуй, хьенан динчо иштта дирий, подружкаш вуьшта дирий, уьш хила дезаш бац хьан масал. Масал оьцуш берш ахьа вай бийцинарш бу. Цундела иштта йолу хӀусамнана уллера дӀаяьлча, муха хир дацара хала элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха хир яцара цуьнгахь гӀайгӀа а, сингаттам а, бала а. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла зийна иза. Дукха безаш берш уллера дӀабовларца, уьш кхалхарца. Ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.